ngasi yangai gi taraga dipani panba tang taret tha tara mathoi lisingani kunga manga ing irai numit asigi oiba rasi ful miyamda pijari mes rasi gi ful mina phana sonaba yengnaba bulaksinba poram sindokba haiba numitni yenaba madia khang ahi sabadi mangbata nangani leisa pakhangi oina ningbana ama oigani thongni polam lei higo bris rasi gi ful wakan thokpa laibak phaba sindong yamna phangbagi nungaiba legani miwa yamna thajarba asumbana tungoinarabadi pamdaba nangani leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam leihigo mithun rasi phal nasana nai singna harau hanba miyamga sumari hanadai hena phagatpa legani anam tanba ai mangai re khana satlabadi maichigani leisa pakhangi oina nungsibana chanbigani thongni polam lei angangba karka rasi gi phal haksang khingba maru mapang singa puna thoram sing chauna mai paksaba numini arangarak akal athogi lamdadi yaurunu leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei chini angangba singara sigi phal sading hanthaba ngamlagani ningba mapa sagani thiba humba kandrabadi pangbadagi mangjaba tagani mahu chawbana imung manungdasu yengthi wa nganganu leisa pakhangi oina mari phagani thongni polam leihigo kanya rasi phal hena sa chawrunu yengnabi hengalakani nathak thongbanadi chanbibana aruba thabak pangani ngang sakpachu thoina haigani leisa pakhangi oina ikai khumnabigani thongni polam leihigo tula rasi phal hanadai panglakpa natana anuba thabak thoram amata paidabana phagani asauba phataba amadi nolokpana ukal loigani leisa pakhangi oina matang isa charoi thongni polam leisini angangba brishik rasi phal wakhal thokpa larol itikta laibak phaba misang hengatpa numini yenaba mingchat tanba khana chainabadi mangani leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei asangba higo dhanu rasi phal ningba mapa sagani afaba thabakta khuchau thana thau panghoba kanagani lausing phudokpa warabasu miyamga maridi yamna phagatkani leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam leinapu kismis makara sigi phal miyamna sanbiba masu tana afaba thabak pangba ngamjaba maru mapangi mateng phangba numitni maram khangdana khuchaudi thaganu leisa pakhangi oina maridi hanagum phai thongni polam lei angauba kumbara sigi phal afaba mingsat phangani tungi thoram sindokpa haigani ngangthokpada taningani thongna legani yengnabanadi marup kaina hangani leisa pakhangi oina punsi pungning phathana leyo thongni polam lei angauba sangom aroi boina minera sigi phal laibak phagani anoba thoramda khuchau thaba matang sagani maruma pang amadi nasana nagi matengsu yamna kanagadaba numini leisa pakhangi oina ningba thungani thongni polam leihigo matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phal punamapu khurumjari।